Pamiarsa, panureksan genah ngranjing ring Kabupaten Buleleng ngawit tanggal 23 Juni katincapang. Putusan puniki kamargiang antuk nambakin panglimbak transmisi lokal ring Buleleng. Pemerintah Kabupaten Buleleng daweg tanggal 23 Juni sampun resmi nyiagayang kalih posko sekat ring wewidangan barat miwah timur. Wewidangan barat kauratiang ring Labuhan Lalang, Desa Sumber Kelampok, saha ring wewidangan timur majaga ring Desa Tembok. Sajeroning pamargin panureksan puniki, nedunang langsung personil gabungan saking TNI Polri ngantos Satpol PP saha Dinas Perhubungan. Wakil Bupati Buleleng I Nyoman Sucidra nlatarang, pos sekat puniki wantah matetujon antuk nes panglahlah virus COVID-19 ring Kabupaten Buleleng. Wabup Sucidra maosang, nincapnyane panglimbak COVID-19 ring Jawa Timur miwah NTB kadadosang tetimbang saking Kabupaten Buleleng antuk nyiagayang pos sekat ring kalih genah ngranjing inucap. Ring pos sekat taler kasiagayang rapid test gratis majeng para supir logistik sane nuju Buleleng. Ini adalah men-screening pendatang-pendatang ataukah ini yang melakukan perjalanan dari Jawa ke Buleleng khususnya. Jadi kita lihat kalau mereka belum melaksanakan membawa surat keterangan bebas COVID, ya kita kembalikan, kalau tidak kita lakukan rapid di sini, rapid test. Jadi kita di posko ini sudah tergabung, jadi namanya juga posko, pos komando. Jadi instansi yang terkait di sini, dari aparat Polri, dari kita Pol PP, Dinas Perhubungan, dan Dinas Kesehatan, dan aparat kecamatan dan desa. Wabup Sucidra taler mapangapti krama sane rauh saking dura Bali mangda ngejangkepin angga antuk dokumen identitas saha surat keterangan bebas COVID-19. Komang Yuda.